Gloire à Dieu, mersi Seigneur pou tou dimoun ki vini dan le nom de Jésus. La ke Die inn tous zot leker pou vini. Die beni zot. Tou malediksion bizin larg zot zordi. Tou bann sorselri, tou bann kiksoz ki'nn fer kont zot bizin larg zot. Me ena enn zafer ki zot bizin fer toulezour, se konfese. Konfese. Fer par exanp, mwa, mo ena enn problem de koler. Papa, pardonn mwa, mo konfese, mo repanti e mo demann twa pardon. Konfese, repanti, demann pardon. Trwa mo zot bizin fer. Pardonn mwa, Papa. Mo konfes sa. Mo konfese mo ena koler, to ed mwa. Mo enn imin mo osi. Amen. Mo konfese, Seigneur, ki mo ena enn tel, tel, tel addiction dan mo lavi. To pardonn mwa, Seigneur. Amen. Ena bann dimoun dan zot lavi. Par exanp, nou pran enn lexanp de Facebook. Enn zenn tifi ou enn madam mem, li zwenn enn garson dan Facebook, hein? Sa se enn lexanp mo pe donn zot. Garson la, li dir twa, montre twa to lekor. To pe priye twa, to dan laprezans de Die twa. Me kan li pe dir twa montre to lekor, to pe montre to lekor, mem to pa pe fer nanye, se enn pese devan Bondie. To pe montre le temple du Saint-Esprit devan enn om ki to pa kone si li pou twa, li apply avek enn madam osi, hein, kapav ena bann madam osi, zot koumsa, zot rod bann garson. Zot konpran? Li tre inportan, zot kone lor Facebook, sipa lor social media, mem zot rankont enn kikenn a lexteryer, demann Die, Papa, eski sa dimoun la pou mwa? Mo met sa non la devan twa. Si li pa pou twa, dimoun la pou ale. Se enn pese kan nou pe fer bann zafer kont Bondie. Lakonkibinaz, se enn pese. Kan nou pa marye, nou pe res ek enn dimoun. Mo pa nek fer, mo pe dir, le Saint-Esprit pe fer mwa dir sa, boukou dimoun pou vexe par sa. Kan nou pa marye, nou res enn kikenn san marye, nou gagn zanfan, se enn pese devan Bondie. Nou bizin ena le maryaz. Amen. Pa fer nanye si zot pa marye konbien letan, kouma mwa, pa fer nanye, se enn lexanp, me nou res dan laprezans de Die. Ser Gervais pe riye, pa grav. Nou bizin res dan laprezans de Die, kifer? Mo remarke si mwa mo tom dan lepese, ou ninport, sipa mo'nn kriye, mo'nn sesi, mo'nn sela, landime pou ariv enn zafer kot mo pa pou vinn lor poulpit. Bondie montre mwa enn, koumadir, mo bizin sanz mwa. Zot konpran? Die, li enn Die sin. Li enn Die sin. Die, li enn Die damour, wi. Me selman kan zot bann ennmi pou atak zot, Bondie pou atak zot bann ennmi. Amen. Bondie pa pou les personn lev lame lor zot. Arive kot ena bann tes kouma bann disip de Zezi, sa sete bann tes pou zot. Bondie inn les sa arive. Zot konpran? Me pa tou dimoun ki bizin pas par sa. La, kot nou arive, nou bizin rant dan sa prezans de Die la. Amen. Nou rant dan laprezans de Die. Kan zot pe sante koumsa, louanz, ladorasion, tou sa bann kiksoz ki fatig zot la bizin ale. Kan zot konsantre, mwa osi mo ena mil problem. Zot kone mo papa fek desede, premie zafer, ena enn tristes. Enn lot zafer fek arive, ena enn lot tristes. Me kan to vinn lor sa poulpit la, si mo pans mo papa, mo pans tou dimoun ki'nn fer mwa dimal la, mo pa pou kapav prese. Zot konpran? Kan zot vinn dan laprezans de Die, zot bizin sirtou sante. Kan zot sante, konsantre lor tronn de zot Papa. Pa la ki zot pou kapav konsantre sa, fode zot al pas letan dan zot lakaz, zot priye. Amen. Yer ti samdi, mo pran enn commitment avek Bondie, tou le samdi, mo pou pas letan avek li. Eski ena enn zour zot pe pran enn commitment pou pas letan? Wi, zot pou trouve kan zot pas letan avek Bondie, tou dimoun pou vini pou lager ar zot, lot pou tap laport, lot, sa pa pou bon, sa pa pou bon, zot konpran? Me Bondie, li enn bon Bondie, zot bizin kontign, kontign res dan sa prezans la, dan le nom de Jésus. Eski zot pe pas letan, zot pe loue zot Bondie? Yer mo dir Ser Geneviève, mo enn kouzinn vini pe koup pie, li koup mo lalign internet. E mwa, mo bizin sa lalign internet la pou fer ladorasion. Mo bizin met sa bann sante la pou mo rant dan ladorasion. Li koup mo difil internet, mo pena internet. Finalman, mo aste enn kart 50, Ser Geneviève dir, kapav Bondie pe montre ou enn lot zafer, ou ena enn lot kado. Mo dir, non, Ser Geneviève, mo bizin lamizik la. Amen. Me mo resi met internet. Ki dir zot, kan zot pou anvi fer enn zafer pou Bondie, pou ena kiksoz ki pou arive. E mwa, mo bizin rant dan louanz, adorasion. Mo kouzin kan koup pie, li koup mo difi linternet, dan set difi, li koup zis seki pou mwa. Zot konpran? Me selman, nou bizin kontign, kontign persevere. Pou ena boukou, boukou de persekision. Sirtou kan zot pou aksepte Die. Zot la, kan zot pou dir Die, fini li pa, fini la, Papa, mo pa le lemond ditou, mo le twa. Mo le komet sa 4 an la devan twa, Papa. La to pou trouv tou dimoun pou vini. Lot pou anvi invit twa pou dine, lot pou anvi invit twa pou dezene, tou kamarad, tou kouzinn pou kol twa. Me kan to, koumadir, to korek, to pena nanye, to pe fer tou zafer alalezer, personn pa pou vinn ver twa. Dimoman to komet avek Bondie la, tou tantasion lediab pou mete. Amen. La bann kamarad pou telefonn twa pou vinn la, kan bann dimoun ki pa kol twa pandan 10 an, hein, la zot pou kol twa la. Parski se bann tantasion didiab. Lerla twa to bizin dir, non, mo pa pou kapav, mo pe fer enn zafer pou Bondie. Zot bizin kapav dir dimoun, la zordi mo pe komet mwa pou Bondie. Yer mo ti bizin al vann enn bann prodwi, mo dir, non, Papa. Les bann prodwi res lamem, mo pou res dan to prezans zordi. Se enn sakrifis. Nou abandonn kas, kas rantre, wi, nou bizin larzan pou viv, me nou bizin pa telman greedy avek kas ki, koumadir, nou pena letan pou Bondie. Mo ti ena laboutik, sa ti telman pe pran mo letan, frer James mem dir mwa, si li pa vinn de Die, les sa ale. Mo les laboutik la ale, mo ferm laboutik la. Amen. Alor, li koumsa. Ena kiksoz zot pou bizin sakrifie dan zot lavi. Zot letan. Eski zot pe donn zot letan a sa Bondie la? Dir, Papa, zordi mo komet samdi dan to lame. Mo pou sante, mo pou danse, mo pou fer louanz, mo pou fer ladorasion. Amen. Die enn bon Bondie. Zordi, mo ti anvi dir zot ki Zezi inn fini akonpli tou seki bizin akonpli. Tou seki zot bizin inn akonpli par Zezi Kris ki inn mor lor lakrwa. Amen. Kelkefwa nou leve, nou dir, Papa, mo pa anvi vinn legliz, mo fatige. Kan mo papa ti fek desede e mo gagn lot problem, enn lot zafer ankor, li'nn vini. Mo dir, Papa, zot rapel mo pa ti vini enn semenn la. Mo pa anvi vinn legliz, mo pa pe kapav leve. Mo dir, Papa, mo pena kouraz. Mo pena kouraz pou leve, pou vinn legliz. Amen. Me lerla, nou gagn bann zot ki vinn rann vizit, zot prezans inportan. Amen. Zot servi, zot vinn kot mwa antan ki enn paster, mo osi ariv enn ler, mo santi mwa down, parski mo enn imin. Me Bondie avoy bann anz. Sa ler la, Bondie servi zot kouma bann anz pou vinn ver mwa. Ki mo pou fer zot konpran? Komie for nou for. Pou Zezi mem, kan bann la ti pou al touy li, li rant dan sa zardin la, li dir, Papa, si to kapav tir sa koup la devan mwa, tir li. Me selman ki to will, ki to volonte, li et fe. Li parey kouma nou. Papa, mo'nn fatige. Mo pa kapav, mo pe pas par bann problem. Me selman ki to volonte et fe dan nou lavi. Amen. Alor, ena zour nou pou leve, nou pa pou anvi vinn legliz. Me sa zour ki zot rat legliz la la, zot perdi enn bann lonksion. Amen. Zot perdi enn bann lonksion. Anfet, li koumanse dan enn lavi de zenn e priyer dan zot lakaz, kouma mo ti dir zot. Lerla, atraver sa lavi la, kan zot vinn legliz, lerla zot gagn gran lonksion. Bondie servi zot dan so minister. Zot konpran? Me zot bizin koumans zot lavi de priyer dan zot lamezon avan, dan zot lakaz. Eski toulezour, mem pa toulezour, 2 zertan, 3 zertan, omwin 15, 10 minit par zour zot priye, me enn zour ladan zot komet zot a zot Bondie. Amen. Get la zordi, si mo panse nou pou al fer enn ti vizit apre sa, frer James pou dir, me eski nou pe komet nou? Eski 2024 nou pe fer plis ki 2023? Zot pe konpran?